Romoino nasinglai o bank boforo pioknai o bank boforo inauguration khainai chung no saga chung north east sala belai ke hambai maya pharo actually boni imang no sungtini o jagao puila bank inaugurate cheng sai mani riman ma bai boni kaisa imang koboi nani phasi tiprasaro khamkai manani phasi teibo kabangma bank tongo oro gramin bank tongo oro cooperative bank tongo SBI tongo kabangma bank tongo chung tam libagai tini north east small finance bank nang tam libagai 8 juno MOU khai chung o bank no ma phioka ma khulokjak aboro norok ni bagi se takute bokokson especially chung naimeni chini tiprasaro chugiaro borok no chung o bank ni bisimtui banking service Pasio chini CEO sab salangka joto borok ni chini thani financial assistant chini thani chuba suro ni bagi phaijai medical ni bagi phaijai baksa ni bank boy kurui ni pasala ni bank boyo boni Khulokjak loge phaine ni bank boy ni account ro ni talang hole chung rang rina ni borok no financial assistant rina ni chini bagi kokono problem mo একদিকে ও ব্যাংকিং সার্ভিস কামি ও চিকন জায়গা থানে অবন শুধু জোনাল লেভেলে চুনিয়া जों সাব জোনাল লেভেল তো কারিব যে জায়গাও ব্যাংক করে আ জায়গারাव সেট আপ খাইদে মান আবো जों চাতিও দङ ইনিশিয়ালি जों 8 जुन তাবো তিনি ওয়েস্ট দংনাই আবার ইয়াগুলো কিল্লাওংনাই আবার ইয়াগুলো চিনি খুয়াইনি তুলাসি করো আরংনাই ও Kaitam puila inaugurate khaijak nai jun talni bisingo saklai rika eki chung o bank phainani hnoi no ani department ke chini tibra sarokna kabangma tibra sarokna chung phone bahike rinai tok bahike rinai takhom bahike rinai wak bahike rinai chung training ri torika kabangma tibra sarok boni bisingti tamungnai chung chatiok nai o bank ni bisingtui through chini addition besintui jara kubui no progressive farmer bo kubui no tok rinai bo kubui no ta khom riwoi pon riwoi wag riwoi boni rangpui saw boni yak bo bacha nai nei judi dedication bo judi kog rekha hanke chung koi north east finance or small finance bank ni bisinti chung borong no Tamarinai Lakai Rwnani जों नरनो Khulokjak आ Lakai bo rangkisa marini Lakai neke जों borokno sud nangya ja thai Lakai Rwnani जों Khulokjak aboni bagai no gubuni bank bai o bank ni different mane different tongo o bank no जों tu bani chini maximum chini borokno जों bahike benefit ruiman bank service riman Piaba, obo chung ma chongnai chini tibra saroni bisingo gobang mano muchugui loan na khangken engya muchugui lakai na khangken engya actually nang progressive farmer na nangnai nang judi business khainai ni business khainani ichha nini bisingo talent nini bisingo muchugma nang kurung ongna nangnai khainai ningnai rungyange nang aboni training nai khaina nangnai without certificate without nini rungmari khaina no loan donai nei jekono borone le rimania awon bagino o service chini lukurok ne hamprani bagi phaito banking service ni bagi phaito chung lukurok no lakai chikon lakai rimani bisimtui borok ni rang khok puisa no yakong bai thangbai pasanani borok no chung chuba suri jeman aponi bagi chatyo mani bagi ne moharajani o na harmon to ang tai gobang kok na rujuya